Зиашараз Кьашано ҳәа лзиҳәеит апоет, еицырдыруа аҵарауаҩ, аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭра азықәԥаҩ, азинхьчаҩ, арҵаҩы-ааӡаҩ Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл. Уи дҭахеижьҭеи 10 шықәса аҵра инақәыршәан, аԥҵаражәаҩарс анышә дахьамадоу лқыҭа гәакьа Лыхны иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ҳтәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аус лыцызуаз лҩызцәа, Аԥсуа ҭҵаара аинститут аҵарауаа, иара убас Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа лгәалашәара ахааназ изцу ауаа. 10 шықәса раԥхьа иахьшәны, иахьа уажәааны убысҟангьы амра ԥхон. Абри амш аҽны лыԥсҭазаара зегьы лыжәлар ирызкын, аха абри амш аҽны дырҩегь лыжәлар рхы рықәылҵаҵәҟьеит. Ҳаԥсҿыхҩы ҳалзаҳҳәар ҟалоит. Уахык-ҽнак шагыз убри аԥхьа ажәлар абас инеиҿагыла, ус ҳҳәеит, ҳара шәҳалабжьоит, абарҭгьы анаҟала игылоугьы шәрыламбжьон аҳҳәа. Сыдаԥсра ҟамлааит, лҳәеит. Убри азыҳәан есымшагь ҳа ҳзы ихьаауп, избанзар кәырбанс лхы ҟалҵазшәа ҳԥхьаӡоит, ажәлар еиҿамҳаразы дырбыжьԥсааит, наҟ-ааҟ ажәлар дырбыжьԥсааит, ажәлар иахьа инаркынгьы абри амш лымш аҽны ҳара дунеихаан иаҳхашҭӡом, есышықәса абри амш аҽны абра ҳаауеит. Абри амш ажәлар реидкылара иатәызаат. Усҟан иҟаз аполитикатә еиҿагылара лара далԥсааит, лхы ақәылҵеит. Уамашәа иубаратәы, лыԥсҭазаара зегьы аԥсуа жәлари аԥсуа Аԥсны иазкын, абригьы убас иҟалеит нас, символхеит, асимвол еиқәаҵәа уҳәар ҟалозар. Ҳәарас иаҭахуи, лус, лҳәыс иҟалҵаз, илуз, ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы, ҳа ҳашьҭахь игылоуп иԥарақәа ирхамышҭуа иҟалароуп. Избан акәзар, убриаҟара идууп, убриаҟара аҵакы ҭбаауп. Ҳәашьа амаӡам, избан акәзар, ус иҟоу ауаа есымша игылаӡом. Аҟнытә, сгәы иаанагоит, Тамара Платон-иԥҳа лыхьӡ камшәаратәы иҟаҵара азыҳәан ҳара иаҳуалуп, иааиуа абиԥарақәагьы, игылоу абиԥарақәагьы идҳардырроуп, абас еиԥш ауаҩы дшыҟаз, дшынхоз, дшықәԥоз, ҿырԥштәык аҳасабала издыруада уи еиԥш иҵегь ауаа ҳаур. Хәҩык Аԥсны еицырдыруа ауаа нагақәа, Шьаҟрылаа ҩабиԥарак ирызҳаит уажә уаҩ дахьнымхо, аамҭа маҷ-маҷ иаҩнахуа абри ажәытә ҩнаҿы. Аишьцәа Платони Кәаҵиеи Шьаҟрылаа, абызшәадырҩцәа, арккаҩцәа, арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа. Платон иԥҳацәа, абызшәадырҩцәа, арҵаҩцәа, аԥхьагылаҩцәа, аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭра азықәԥаҩцәа Ҭамареи Екатеринеи. Кәаҵиа иԥҳа, еицырдыруа аҵарауаҩ, абиолог Александра. Хәҩык ахьӡырҳәагақәа ҭаацәак рахьтә, аҭаацәа зегьы, зыԥсҭазаара зегь кәарма-кәарма еизганы, зыжәлар рԥеиԥш иазызкыз ауаа. Шьаҟрылаа биԥарала аԥсуара аныҟәгара, аԥсуара закәу рхы ақәырҵон, рыԥсы ақәырҵон. Амал ашьҭамызт, ахьҭа аԥша иашьҭамызт, изышьҭаз дара ирылшо акы нмыжькәа зегьы ажәлар рырҭара акәын. Абри ажәлар ирхамышҭӡом, ажәлар ирдыруан. Ҳара иахьа ҳааины ҳахахәаԥшуа, ҳгәы иалоу рацәоуп, иаҳҳәар иаҳҭаху рацәоуп. Акзаҵәык ҳгәы нызкыло, ажәлар ахаангьы ирхашҭуам. Тамара Платоновна, Катерина Платоновна, Платон Семенович, Константин Семенов-иԥа, абарҭ зегьы ажәлар рымаҵура, ажәлар ргәыблыра ишрымаз иара ус ирыманы ицеит. Арахь иаанрыжьит ажәлар ргәы блуа, ирхамышҭуа аҭоурых. Аԥҵаражәаҩаразы 10 шықәса ҵит еицырдыруа аҵарауаҩ азинхьчаҩ дҭахеижьҭеи. Уи алахьеиқәҵаратә мшаҽны зыжәлар рзы зхы иамеигӡоз афырԥҳәыс лгәалашәара иазкын Аԥсуа ҭҵаара институт аҿы имҩаԥгаз аконференциа. Уи ихы алаирхәит, аҵарауаҩ ду лзы ажәагьы иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьатәи ҳаиқәшәара аҵакы ӷәӷәа амоуп зегь рыла, ҭоурыхла, политикала, жәытәла, ҿатәла. Избанзар, Тамара Платон-иԥҳа Шьакрыл дызнысыз афырхаҵаратә мҩа. Ари ҳажәлар ахақәиҭра азын шәышықәсалатәи рықәԥареи иахьатәи ҳусқәеи уаҵәтәи ҳԥеиԥши акырӡа еизааигәазтәуаз мҩоуп. Уи лыхьӡ гәҭыхала еибаркыз лыԥсҭазаареи ахәшьара ҳаракы зырҭахьоу лнаукатә ҭынха Аԥсны аҭоурых, акультура иахәҭакуп. Иахьоуп иаҳагьы ианаҳҭахыз лара лажәа ҟәыӷа, лыхшыҩ, лыԥсҭазааратә ԥышәа, лхәыцшьа, аамҭа иаӡрыжәхьаз лцәаҩа, лҟазшьа, ԥсахшьак змамыз лпринципқәа. Тамара Платон-иԥҳа дҭахеит гәыла-ԥсыла, шьала-дала, зымаҵ луаз аиаша шылыхьчоз, азалымдареи азакәандареи дырҿагылан дшықәԥоз. Иҟоуп адунеитә ҭоурых аҿы, иара убас Аԥсны аҭоурых аҿы аполитикатә ԥхьагылаҩцәа, акыраамҭа ақәԥара абираҟ иаҵагыланы зхы аџьабаа зырбоз аӡәырҩы, аха урҭ рахьтә имаҷҩым, еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, амзызқәа ирхырҟьаны ихьаҵуаз. Ҳара иҳалымшаз иааиуа абиԥарақәа инарыгӡап ҳәа изаацәаны инаскьаз аполитикцәа. Иҟоуп даҽа категориак, иеиуоу алидерцәа, ахақәиҭратә идеиа ахьӡала зхы иамеигӡо, аҵабырг, ажәлар рус зыԥсҭазаара иахҭнызҵо ауаа. Убас иҟаз дреиуан Тамара Шьакрылԥҳа. Уи лгәы мҭрысит Сталини Бериеи ршьаарҵәыратә режим аҿаԥхьа. Уи хьаҵрак ҟалымҵеит ҳажәлар ԥсеивгарак рызымҭоз Қарҭтәи амитрополиа аҿаԥхьа. Лыжәлар рразҟы лара илразҟын. Лыԥсадгьыл алахьынҵа лара илылахьынҵан. Абар, 10 шықәса ҵуеит лабҿаба дҳамбоижьҭеи, игәзырҳагаз лыбжьы ҳмаҳауеижьҭеи Тамара Шакрылԥҳа. Изеицәааӡарызеи, акырӡа иаҳныԥшит уи лыҟамзаара. Макьана зыӡбара мариам аҳәынҭқарратә, азакәанԥҵәаратә, азинхьчаратә проблемақәа рыӡбараҿы лара лажәа, лара лыхшыҩ, лара лхәыцрақәа рмасштаб ду даараӡа иҳагхеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сгәанала, иахьатәи аполитикцәа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа ируалԥшьоуп Тамара Шьакрылԥҳа дызнысыз амҩа хьанҭа, лара лықәгыларақәа ирхааным аҿар инарҭбаан ирзеиҭарҳәаларц урҭқәа ртәы. Убас еиԥш иҟаз аамҭақәа аԥхьагылаҩцәа рҭоурых ацәыргашьа ҳанақәымшәа, иҵакыдахоит амилаҭтә идеологиа, аԥсуара ҳәа лассы-лассы зыӡбахә ҳәало аилкаарақәа. Ак шәаҩсымгеит, ак шәаҩсымхеит, сышьхәа сымԥшит, кәарма-кәарма сыччаԥшь нысхит, сныҳәа-ныԥхьа сымҩа сықәлеит, сымшра шәзынсыжьит. Ҳәа иҩуеит изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаҩ, абызшәадырҩы Слава Бганба Ҭамара Шьаҟрылԥҳа лҭахара ашьҭахь илыхьӡны иҩлаз хьаала иҭәу иажәеинраалақәа руак аҿы. 2004 шықәсазы имҩаԥысуаз алхрақәа раан мчыла аиҳабыра рыҩны иажәлан ианыргоз, шәымҭак азы зхы азхашҭыз лыжәлар иаӡәыкны реиқәырхараз иаҭаххазшәоуп ишкаҭәаз Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл лшьацқьа. Аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа иҵаулахо тыми-тыша лашьцаран иаанхоит ҳажәлар рҭоурыхаҿ уи амш. Иахьа Ҭамара илаамҭоуп. Ҭамара илаамҭан, егьлаамҭахоит еснагь, хақәҵарала, ԥсақәҵарала Аԥсынра еизгыло ыҟанаҵы, уи лыхьӡ ҳауаажәлар икадмыршәуанаҵы. Хаҭала сара среиуан уажәшьҭа зхыԥхьаӡара маҷу уи лыстудентцәа, 1947, 1960 шықәсқәа раан, ашьҭахь Москваҟа аҵарахьы сцаанӡа. Уаанӡа уи лаб, ауаҩы лашарккаҩы, ауаҩы ԥааимбар Платон Семион-иԥа 1953, 1954 шықәса рзы аҵара ҳирҵон Аҟәатәи арҵаҩратә училище аҿы. Иахьа рыхҩыкгьы рнышәынҭра ҳаҭааит, рыхҩыкгьы сырҵаҩцәа ракәын. Иуҳәар ауеит, алегенда иалиааз ракәын Екатеринеи Ҭамареи. Аҟәатәи аҵареиурҭаҿ усҟан аус руан еицырдыруаз алекторцәа, аҵарауаа, са сызҿу аҳәынҭқарратә институт ауп, аха ҳарҭ аԥсуа студентцәа Урҭ аиҳәшьцәа ирылаҳкаауаз уаҩ дҳамамызт. Хаҭала ус еиԥш ала исызгәакьаз ауаа иахьа уажәраанӡагьы исԥымлацт. Иазгәасҭо акы, Ҭамара Платон-иԥҳа абасҟак амилаҭ ус, аполитикатә ус дшалахәызгьы, аудиториахь, алекциақәа рахь уи аҭыӡшәа, уи аӡбахә ҩналгаломызт. Изаҳӡарызеи, Ҭамара Платон-иԥҳа аҵыхәтәантәи лымҩахь лынаскьагара аан инеизи имнеизи еиҟаран. Инеиз зҽалазырхәуаз анс-маарс лахь иман, ҽыԥныҳәақәак иман. Уажә сзыԥхьо ажәеинраала ԥҵан убасҟантәи амшқәа раан, 2004 шықәсазы. Уи сажәеинраалақәа рышәҟәы аҵеиуахь иануп. Ажәеинраала шеибгоу акәымкәа, ацыԥҵәахак сышәзаԥхьоит. Арҭ амшқәа имариоума, узшаҭо мышқәам, Кәыдры акәзаргьы ацәаҩа ианырит иатәқәам. Ӡыхәашьқәак алалоит, ицәырҵит нырцә-аарцә, ишәарҭахеит ҳбаашқәа, ҳашҭақәа, ҳқәацә. Иҭадыдуеит уахь, ибгоит ҳаӷеиҭа, иубахьац акәым, ҽакуп алакҭа. Қәеи-кырцхи еимаҩны рлеишәа мбатәӡа, амра шәахәа лашара ԥхаҵа. Уа амацәыс жәылоит, агәылшьап маҭ иаԥго, уи ҳашьҭақәа ирхуп ҳаицәырӡуа, ҳаиҟәго. Абар Аалықьса иҳазгәакьаз лшьа, ҳалагылт, дԥырхуп Ҭамара ҳаҳәшьа. Хазуп уи лыԥстәарҭа, иԥшьоуп лыԥсҳара, Ҭамара хьыӡк амшәа, шьҭа дыҟам лара. Сылхагыла ажәа анысҳәоз иацы, сыбжара сымхын, исхашҭуоуп бзанҵы. Ҳҩыџьагь гәырҩала днаскьаҳгеит ҳаҳәшьа, зегьы иаҳхьыршоушәа збоит лара лшьа. Уи ҳаԥхьоит Алықьса имыӡырц ҳмилаҭ, ауасиаҭқәа иреиҳауп Ҭамара луасиаҭ. Уаанӡа шәымнеиааит. Сыԥсҭазаараҿ леиԥш илашаз, ицқьаз, доуҳала иҳаракыз ауаҩы дыснымиацызт, лҳәеит Ҭамара Шьаҟрыл илзааигәаз лҩыза, апрофессор, арҵаҩы Маргарита Глеб-иԥҳа Ладариа лықәгылараҿы. Она меня потрясла буквально многогранностью своего облика, внутреннего, главным образом, конечно. Это удивительный человек. И я не переставала удивляться ею до последнего дня её жизни. Мне казалось, что она вобрала в себя всё самое красочное, всё самое интересное, самое ценное для нашего народа. Она всегда говорила, что она готова отдать жизнь за Абхазию, что она жить не может без Абхазии, очень скучает в Москве, даже когда уезжает ненадолго. Она воплощала в себе не только вот то, что было на виду, то, что бросалось в глаза. Она прекрасно владела логикой, ораторским искусством. Она, помимо этого, помимо своих достоинств личных, умение не просто заинтересовать человека, а направить в том вот направлении, в котором исходило её сияние. Это любовь к жизни, это стремление объять необъятное буквально. Она сама уже, наверное, за 40 лет повышала свои познания в русской литературе. И причём интересно, у меня собрание сочинений полное классиков. Если она начинала знакомиться с каким писателем, она прочитывала всё собрание сочинений и приносила потом целую вот эту стопку книг. Мы с ней беседовали. Она высказывала очень интересные мысли, рассуждения, догадки. Она верила, что наш, пусть маленький, но талантливый и очень яркий народ сумеет дать миру то, что она хотела бы услышать и увидеть. 1962 шықәса рзы иҭыҵит абри аҩыза ашәҟәы, авторс даман апрофессор Хомски. Иҿыцу алингвистикаҿы захьӡыз. Нас 1969 шықәса рзы иҭыҵит ашәҟәы «Аматематикатә лингвистика аелементқәа». Зны Ҭамара Платон-иԥҳа ус салҳәеит: «Усызнеи аҩны?» «Бзиоуп, – сҳәеит, – снеит». Абарҭ аҩ-шәҟәқәагьы слырбан, уа ҵакыс ирымаз ари ашәҟәы, арҭ ашәҟәқәа аматематикатә методқәа алингвистика алаҵәара. Ус салҳәеит: «Абра аформулақәа срыԥхьоит, аха исзеилкааӡом. Убри аҟны усыцхраа». Уи кырынтә нас снеит, ҳаидтәалан. Ианеилылкаалак, лылақәа цырцыруан. Нас аамҭа хәыҷык ианца, лара ус салҳәеит: «Уара, абра ииашоу абри иану?» Сахәаԥшын, иашоуп, сҳәеит. Абри абас иҟалоу, даҽа формулак, даҽакала иаҳа ирмарианы ҳахәаԥшыр ауоу лҳәан, слырхәыцуан есымша. Убысҟан сара анализ иҟасҵаз ала, Ҭамара Платон-иԥҳа аматематика лҵозҭгьы, сматематикхароуп ҳәан лыӡбазҭгьы, иахьа, сыздырам, аамҭа даҽакала ицозу имцозу, аха даара инаго математикс дҟалон. Абаҩхатәра ду лылан. Сара исылшоз ала слыцхраауан, нас лусумҭақәагьы ианыԥшит абри зегьы. Математическая лингвистика. Ари иахьа даара иҿио хырхарҭоуп. Убри лҽазылкит аҭҵаара, аԥсуа бызшәа абри аметодқәа ирымоу, аматематикатә лингвистикцәа ирымоу, абрахь аԥсуа бызшәа аҭҵаара лҽазылкит, дахьымӡеит. Даарада сгәы иалоуп, зегь шәеиԥш абри даҳхыԥхаз. Даараӡа даҳҭахын, ауниверситет аҟны иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа рылаҵәара, убри алабораториа аартны иҳаман, Бориа Џьапуа дахагылан. Даара имаҷымкәа аусқәа ҟарҵеит Рауль Џьымка-иԥа убри аус иацҵатәуп. Тамара Платон-иԥҳа дҳалагылазҭгьы иахьа, уи иҿацаӡа дышцәажәоз есымша абри аус даараӡа иџьбараны иқәлыргылон. Саргьы иқәсыргыларц сҭахуп. Аизараҿы иаԥхьеит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ақәҵара. Ҭамара Шьаҟрыл лыхьӡ акамыршәра инамаданы ишаԥҵахо аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи инадҳәалан, аҵарауаҩ Марина Барцыцԥҳа лықәгылараҿ дазааҭгылеит гәыԥҩык аҵарауаа ргәаанагарала Ҭамара Шьаҟрыл лыхьӡ акамыршәразы иаҭаху акык-ҩбак ажәалагалақәа. Ҳара ҳҵарауаҩ, ҳазинхьчаҩ, ҳаидеолог Ҭамара лыхьӡала иҟалоит иҟаҳҵар, иаҳдыруеит ҳара апремиақәа рацәаӡаны иҳамоуп, аха 10 шықәса акәзаргьы знык, 10 шықәса ҵит, иахьа иацы иҟалазшәа ҳгәы иабоит, иахьа шәны иҟалаз аус азы иахьа ҳаизеит. 10 шықәса акәзаргьы, знык акәзаргьы, лыхьӡ зхоу аҳамҭа аԥҵара, лара леиԥш анаукаҿгьы аартра ҿыцқәа, иҿыцу амҩақәа аазыртыз, аартра ҿыцқәа ҟазҵо, убри инаваргыланы, ажәлар рзы ахамеигӡареи аазырԥшыз, зыԥсҭазаара зегьы убри ала имҩаԥызгаз ауаа ҳамоуп ҳара, Тамара Шьаҟрыл-ԥҳа леиԥш, абыржәы ааигәа иаҳԥхаз Иура Аргәын иеиԥш иҟоу аҵарауаа. Убыс иҟоу ауаа рзы иҟаҵатәуп, анаука хазнагьы сакәымкәа, зыԥсҭазаара зегьы анаукагьы изызкыз рыжәлар ахьчара акәын изызкыз. Рыԥсҭазаарагьы убри иазкын, убри алагалажәаны актәи. Насгьы иахьа Лыхны ҳахьыҟаз иаҳбеит, иҭабуп идуӡӡаны, иахьанӡа еиқәханы рынхара рыда рҭыԥ, рыҩны дара рнапала идыргылаз. Ари баша-маша ҭаацәаӡам, ажәлар жәларны иҟазҵо абас иҟоу, ҳара ҳмаҷны аҳәынҭқарра ажәларра ҳалшо. Ҳара ҳмаҷны миллионла иҟоу ажәларқәа ыҟоуп аҳәынҭқарра злымшаз. Ҳмаҷны аҳәынҭқарра аныҟәгара зҳалшаз, абри аҭаацәа иалиааз рымацара реиԥш ауаа дуӡӡақәа ҳалиааит. Абыржә Шьаҟрыл Симон иԥацәа иаҳҳәап, Платон Кәаҵиа, Тамара Платоновна, Катерина, Александра, рҭаацәа рызегьы рзыҳәан ажәалагалан иаҳҳәар ҳҭахуп, иауазар аҭаацәа ҳахырбаарым ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри аҩнаҟны, аҩны шыҟоу иауазар иааныжьны, араион аҟынтәгьы, аҳәынҭқарра аҟынтәгьы цхыраарак ҟаҵаны, уадак иамдамзаргьы, абри дара рҭоурых зҳәо, убра дара рыҩны маҭәа ахьгылоу, рҟәардәқәа, рышәҟәқәа, абри аҭаацәа зегьы рҭоурых, ҳажәлар рҭоурых ауп азыҳәан, иауазар уадак убра имемориалтә ҩны аҭаацәагьы ԥырха иадгылозар ҟаҳҵаратәы. Насгьы ара ирҳәеит Шьаҟрылаа раԥхьарақәа ҳәа, жәахак Екатерина Платон-иԥҳа илызкны аконференциаҿгьы убри иалацәажәеит. Ара алингвистцәа алиааит, ара алитературоведцәа ҟалеит, афольклоргьы, афольклористцәа, палеоботаника, ган рацәас иҟоу, Аԥсны иазку зегьы аганқәа рызегьы шьҭызхуаз ҭаацәаран азыҳәан, иауазар Шьаҟрыловские чтения ҳәа абри аҩыза ахԥатәи ажәалагала. Насгьы ишыжәдыруа еиԥш, иацы ажәалагала ҟарҵеит аруаа рҟынтәи убра апарк лыхьӡ ахҵара ҳәа. Убри инадыргылангьы дырҩегьых иаҳҳәар ҳҭахуп ҳара абни агәыхь иҳамоу. Ҳара аибашьра ҟалацыԥхьаӡа абни ҳзакәын изыҟалоз, ҳаҩнқәа рблон, абра ҳзыҩноугьы Арӡынба ҳрыцҳашьаны мчыла ҳаган ҳанижьит. Изхысҳәаау, иауазар, иашарак ыҟазар адунеи аҿы, асабаԥк ыҟазар, знымзар зны убра абни ишыҟаз еиԥш иҟаланы, убри абни аҭӡамц аҿы зегь рыхьӡқәа ҟалаат. Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа аԥхьа днаргылоит. Насгьы абра аҭыԥи аамҭеи схы иархәаны акы заҵәык иацсҵар исҭаху, Тамара Платон-иԥҳа лыԥсышьа зегьы ишәгәалашәо, дышҳавыршьааз, лҭахашьа, луасиаҭ ажәа сҳәар сҭахуп, избанзар абра дыҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра, акалашәа дизыҟан, шәивагыл лҳәеит, шәидгыл лҳәеит, аҽны дихӡыӡаауан, акы ихьыр ҳәа дшәон аҽны. Убри азыҳәан иуасиаҭны лажәа инлыжьыз дырҩегьых еиҭасҳәар сҭахуп, избан убра дызгылаз убри аҽны? Убыс лҳәон: «Они не построят абхазское государство». Агәра лгон иахьатәи аҳәынҭқар ишилшоз убри аҳәынҭқар аргылара, убри азыҳәан дырҩегьых ишәгәалашәар сҭахуп убри ажәақәа илҳәоз: иаԥсуам аҳәынҭқарра, ара аргылара аӡәгьы азин ҳаиҭаӡом, ԥсышәала имцәажәо, аԥсуа милаҭ ахьеиқәырхам. Убри аганахьала агәыӷра дуӡӡақәа идылҳәалон иахьа ҳҳәынҭқар, лара ишылҳәаз еиԥш, аиаша аиааира геит, аиаша ачҳара шәымаз, аиаша аиааира гоит лҳәон. Идылкылоз абри агәыӷрақәа, ариашашьа ивагылоу иареи ишрықәшәа ҳдыруеит азыҳәан, ҳшәыҳәоит, дырҩегь ҳшәыҳәоит, дырҩегь ҳгәалаҳаршәалап лыԥсы зыхҭнылҵаз аԥсуа милаҭ аиқәырхара, аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара. Ҭамара Платон-иԥҳа еснагь дыԥхьагылаҩын, лхахьы илгон зынагӡара еиҳа иуадаҩыз, ишәарҭаз, лшьалда иалан аиаша азықәԥара. Аҭакԥхықәра хәыҷы аахыс илылааӡан, жәлар рус иадҳәалаз уск аҿ дунеихаан шәарак ԥсыҽрак аалмырԥшыцызт. Лыламыс аҿаԥхьа еснагь дыцқьан. Аамҭа еиҳа иануадаҩызгьы, ахақәиҭразы ақәԥараҿ лхала данынхалозгьы, уи иахҟьаны лыԥсҭазаара ашәарҭа ианҭагылозгьы. Амца нгылан напсыргәыҵак, аҟармеиԥш еикәшо иааскьон, иџьабозшәа напқәа гәыҵак, зыԥсы ҭаз баҟак ҷаԥшьон, иахагылан иԥшьаҭыԥыз аҭынчра, шәымҭақәа зыхьчоз, жәҩан ҵаула знапы иахыбыз, зааԥын ашәҭқәа зыцәкаԥсоз, иҵамбызшәала иара дцәажәон, жәра назқәымыз уи ҳәахьан, аԥсы цқьақәа араҟа игәжәажәон, зыԥшьа ззымбаз ааскьахьан, аӷа иззымгәаӷьыз ҵәахызаҵә, ҳаԥсаҭыҩра агәы иҭашәеит, цәгьара ҳхызгоз агәызаҵә, ҽҳәеи еиқәырхаган кәицк аҿшәеит, гәнаҳа ҭаҳтәеит меигӡарахда, иԥшьаз ӡыхьны зегь ҳахон, асаркьал абжьы зыргахда, абаҟа ахьгылаз ҿыц иҳәҳәон. Реиҳабы, рырҵаҩы, раԥхьагыла лбаҩхатәреи луаҩытәыҩсатә хаҭареи амҽхак атәы ргәаладыршәон аизараҿы иқәгылан ицәажәоз аҵарауаа. Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа лҭахашьа иахьагьы еидара хьанҭаны изқәыӷәӷәо лҩызцәа аҵарауаа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа рықәгыларақәа ирныԥшуан иҿымцәаауа ахьааи агәыбылреи. Убри аҽны даныршьыз амшгьы оумашәа иҟан, аԥсабарагь даҽакала ахаҿы аԥсахит. Ажәлар рхаҿы мацара акәӡам. Убри ахҳәааны, убра жәеинраалак анысҵан сышзаԥхьоз, иара митәык аҟаӡам, убри иахьӡуп «Иҵәыуон аԥсабара». Ишкыдыз ҳаеҵәахә шеишеиуа, ҳгәыҳҽанӡамкәан инкашәеит. Уи аҽны амра ишеишеиуаз, алаӷырӡқәагь ааҿышшеит. Наҟ инхыҵын мраҭашәара, мрашәахәацқәак ааилышшеит. Ҳшазыԥшуаз уи ҳалашара наҟ инхьаҳәын иааҭашәеит. Быԥсацара иацҭашәазаап, амра гәыраз са изыбон, адунеи зегьы арлашьцазаап, агәы иалсны иџьабон. Ашәаԥыџьаԥ уаҟа игылаз рымахәқәа зегь аахьышьшьит, Аҟәа аӡиас хәыҷы илеиуаз иҵәыуагәышьон, ҳада ҳшьит. Амшын акәзар, згәеисра гәыррымуаз аҭра иҭыҵны иаахыжжит, ацәқәырԥақәа аҿықә иазнеиуаз рылаӷырӡқәагь аарҿыжжит. Ҳашьха ӡышрақәа ахьааԥшуаз, рхы ахьрыкәаҽыз убон, ҳадгьыл рыцҳа акырӡа иааԥсаз агәырҩа аман ишьабон. Аԥсабара лаӷырӡышон, илаӷырӡышон уа зегьы, џьоук аганахь ацәгьа дыршон, аҳҭны иазцон дышьӡамшәа аӡәгьы. Аибашьраан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ҳаҳҭнықалақь ианахатәазгьы, Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа лықалақь гәакьаҿы лхы шьҭыхны дныҟәон, лылакьысрагьы аӡәгьы изымгәаӷьит. Агәра ганы дыҟан аиаша аиааира шагоз. Илдыруан уи хырԥашьа шамамыз. Аиаша адәыӷба маҷк иагхаргьы хымԥада иаауеит. Уи сара агәра ганы сыҟоуп, лҳәеит Ҭамара Платон-иԥҳа лҭахара ҩымш шагыз ателехәаԥшрала ианлыҿцәажәоз. Зыԥсҭазаара зегь аиаша иазықәԥоз, 78 шықәса ирҭагылаз аҵарауаҩ хымԥада уи атәы бзианы илдыруан. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл лгәалашәара иазку иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп еицырдыруа аԥсуа бызшәадырҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адиалектологиатә ҟәша аиҳабы Емма Кьылԥҳа. Емма, Ҭамара Платон-иԥҳа ҳазегьы ҳзыҳәан абри лашарбагак даҩызан, аиашазы. Сара 16 шықәса схыҵуан раԥхьаӡа данызбаз абри аԥҳәыс, аҵарауаҩ, аха сара зегь реиҳа данызбаз уи атеатр иадҳәаланоуп лареи сареи ҳаибадырра шымҩаԥысыз. Избан акәзар, атеатргьы даара бзиа илбон, илдыруан, аха лара дбызшәадырҩын, бара ббызшәадырҩуп. Ҭамара Платон-иԥҳа лзыҳәан бара ибҳәома сара сырҵаҩ лакәын ҳәа? Ҭамара Платон-иԥҳа сара сакәым, абызшәадырҩцәа зегь рзыҳәан дырҵаҩын. Абызшәадырҩцәа ракәым, аԥсуа ҭҵааҩцәа зегь дрырҵаҩын. Аҟынтәи сара лҵаҩы соуп сҳәар, имаҷуп исҳәаз. Аҟынтәи акызаҵәык лара лызгәаҭарақәа убыс иҟан, уазымхәыцрада ԥсыхәа амамкәа. Даара исҭахын ллекциақәа, избанзар, лара абызшәа злылбарҭаз, сара излызбарҭаз усҟан имаҷын, аха уеизгьы даҽакала избарҭаз џьысшьон. Нас шәлекциақәа сырзыӡырҩыр сҭахуп, егьи ҳәа убыс азҵаарақәа рацәаны исоуаз саналага лҟны, ус салҳәон: бара бацәымшәаӡои абри слекциақәа бахьырзыӡырҩуа азыҳәаны апроблемақәа боур ҳәа? Убри зегь реиҳа уамашәа избоз зҵааран лҟынтә. Саргьы уамашәа избоит, саҭак иҟасҵаз иаразнак убысҟан сҳәеит: шәара аус ахьшәыцызуа азыҳәан апроблемақәа соур ҳәа сшәозар, схаҭыр сзақәлом, сҳәеит. Избанзар, уи изхылҳәаазгьы шьҭахьы аԥсҭазаара исеилнаркааит. Ари сқьаарҭ сшалгаз лдыруан, ашақәа схырхарҭа шхазыз лдыруан. Аҩбатәи, нас уамашәа илбон абри заҳзеилымкаауа дызҿу. Ҭамара Платон-иԥҳа, еилыскаар сҭахуп, аха исцәыхьанҭоуп анысҳәалакгьы, ишԥабцәыхьанҭоу ҳәа абра азҵаара дыргак убыс исылҭон, иара еилыскаар цқьа исҭахымшәа, убыс иснарбон лызҵаараҿы. Сара исҳәон, Ҭамара Платон-иԥҳа, еилыскаар сҭахуп, аха исзеилкааӡом. Исгәыԥҵәаганы сыҟан, убри сгәалашәоит, сгәыԥҵәаганы абри астудент еилызкаар зҭаху, аха аилкаара зцәыхьанҭахаз сышиеиԥшыз абыржәы ибзианы еилыскаауеит. Нас кыраамҭа абра ҳусура ҳазҿу адиалектологиа аганахьала, Ҭамара Платон-иԥҳа ҽнак сара сҵаҩцәа бреиуоуп ҳәа лҳәар, са сзы насыԥын. Зныкгьы исалымҳәаӡеит сара уи. Избанзар, ус лҳәон, бҵаҩцәа рҟынтәи аӡә дсыбҭаруеит дысҭаххар ҳәа. Ҭамара Платон-иԥҳа, сҵаҩцәа зегьы шәысҭоит, саргьы шәысҭоит шәышҟа, мамоу, мамоу, лҳәон. Ус анакәха, акгьы сыԥсам ҳәа сшәыԥхьаӡом анысҳәа, ашьҭахь еилыскааит абри ҳа дасу ҳазҿыз ҳаҭыр шылзақәыз. Сара лҟынтәи исоуит зегь реиҳа иҳаракыз ахәшьара ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳара ҳазҿу адиалектологиатә хырхарҭа макьана иҿыцуп ҳара ҳбызшәадырразын. Иара адиалектологиа шԥаҿыцу, ари жәытәу хырхарҭоуп, аха ҷыдала ҳа аус злаҳуа ахырхарҭаҿы маҷк иҿыцны аҿарацәа сыдкыланы аус зуеит. Нас убарҭ иҟарҵо аусумҭақәа лара лнапы ахылгара сҭахны арецензиа азыҳәан ианысҭалакгьы, даԥхьон, рецензиақәа ҟалҵон, дҳадҵаалон, ҳазҿыз зегьы аинтерес лыман. Исгәалашәоит, 2000 шықәса рзыҳәан иҭыҵыз лстатиак аҿы илыҩуеит, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ахырхарҭа ҿыц ҟалеит адиалектологиатә ҳәа. Абри сара сзын убас ихәшьара дуӡӡахеит, сацәшәеит сара знык азыҳәан. Избанзар, зегьы иаҳдыруан, иаҳдыруеит, иаҳзымдыруа шәаны иҟаҳҵоуп акәымзар, Ҭамара дызакәыз, иахьа абра излацәажәоз зегьы, абри иҿыцны исмаҳазшәа сгәы иабон. Избанзар, угәы иҭырҳәаауеит, амала ус иузҳәом акәымзар. Маргарита Ладар-иԥҳа лажәахәҵәҟьа лықәгылара зыԥсаз. Изхысҳәаауа, аиаша азын, ажәлар рзын дуӡӡаны дшыҟаз, Баграт Шьынқәба иҳәо саҳахьан Дырмит изыҳәаны. Дырмит заҟа даҳдыруа аҟара ҳдухоит ҳәа. Сара иахьа абра сгәы иҭысҳәааит аизараҿы. Ҭамара заҟа даҳдыруа аҟара ҳаргьы ҳдухоит ҳәа. Ҵароуп, абас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа ҳа ҳзы иҵароуп. Ҭамара Платон-иԥҳа иҭамбаӡо ӡыхьуп ҳәа ззырҳәо дреиуоуп. Уи ихырхарҭақәа зегьы рҟны аус луан. Исгәалашәоит, Уарча иахьа иҿыцны аԥсышәала ицәажәо иалагеит ҳәа статиак егьа ҳалацәажәеит. Абри убра абызшәа еилаԥсара шыҟоу, ақыҭақәа еиуеиԥшым рҟынтә иааны, абызшәа аилаӡҩара ишалагаз, абызшәа анеилаӡҩалак адиалектқәа абызшәа ирццакны ишҿиауа ҳәа, абас аҳәара саналага, дџыхӡа даалагылан, бара абри аибашьра ззыҟалаз шәзоума ҳәа ус лҳәеит. Са дыхәмарны илҳәо џьысшьеит. Бара закәытә лабораториоузеи шәызлацәажәо ҳәа. Иара ахаҭа, нас, бызшәатә лабораториахоит убас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа. Убас еиԥш угәы ларҿыцуан, илархаҵон, изакәызаалак факт маҷк шыҟам аду аҵак азыҳәаны. Убри аҟынтә иага имаҷзаргьы ҳа ҳазҿу гәыкала уанаҿу, нас афакт аҟынтә уанцо лара цәгьа лыбзиа илбон. Атеориатә зҵаарақәа шәырҟәаҵны абызшәа афакт аҟынтә ишәца лҳәон. Ҳа ҳашԥацо ҳәа слазҵаауан зны, раԥхьа аибашьра ҟалаанӡа иаҳа. Ашьҭахьы абри ҳара атекстқәа ус рыдуланы ҳашцоз анылба, убасҟак даара деигәырӷьон ахәшьара дуқәа, аха абыржәоуп ианеилыскаауа лассы-лассы лнеишьала, лассы-лассы ҳаиҿцәажәашьала, абри ҳазҿыз зегьы лдыруан. Ҳара убриаҟара ҳашьцылахьан Ҭамара Платон-иԥҳа, иааҳҭаххар ҳавараҿы дыҟоушәа абас ҳгәы иабон есымша. Зҵаарас иҟоу зегьы лышҟа иҳархон. Нас ақыҭахь данца, Ҭамара Платон-иԥҳа, убригьы иахьа аӡәгьы имҳәаӡеит, абраҟа хьаас аӡәгьы симоуит ҳәа, ақыҭаҿы дцаны кыраамҭа аибашьра ашьҭахь дынхон. Убра данаа убас лҳәоит, Емма, ҳабызшәа хәыҷык акәадахара иалагеит, бдыруоу? Нас издыруан лара астудентцәа, аҵаҩцәа бзиа шылбоз. Убри аамҭа азыҳәаны хҩык аспирантцәа ыҟан, даара иҿыхыз. Убырҭ алекциа даҳзаԥхьар ҳҭахуп ҳәа сарҳәахьан. Аха игәаӷьны исызлаҳәомызт. Абри аасгәалашәан, шәа шәлекциақәа ирзыӡырҩыр зҭаху заҟаҩы ыҟоу жәдыруоу? Дарбан изҭаху ҳәа ус лҳәеит, абас, абас. Сырзаԥхьалоит гәыкала ҳәа ус лҳәеит. Са сызԥшӡамызт, амаҭәа хәыҷқәа рҟны лхы налгоит ҳәа. Ижәбондаз убри дшырзаԥхьоз, абра ҳара ҳаҵла ду ҳбаҳчаҿы инаганы, хҩык ауаа дырзаԥхьон, 100-ҩык дырзаԥхьошәа. Иаша шәасҳәап, алекциақәа астудентцәа дырзаԥхьо санрылатәалак, зны-зынла сара инсзымариамзгьы ыҟан. Убри иахьа алекциа зкны имҩаԥысгеит, убри исҳәеит. Ҭамара Платон-иԥҳа аудиториа конкретла убас илныруан, ирыгыз аагәаҭан иаразнак ирылҭон. Сара игәасҭеит, лара зегь раԥхьа акомпиутер лҵеит. Абри иахьатәи аҿар рхәыцшьа, акомпиутер рхәыцра ишазааигәоу здырны, даҽакала ирызналгон алекциақәа. Аманҭа астудентцәа сара сҟны, уеизгьы-уеизгьы алекциа сзаԥхьоз астудентцәа ибзианы издыруаз, иралҳәоз абжак са исзеилкааӡом, деилыркаауан. Абри лымаӡақәа иреиуаны са избеит, избанзар арҵаҩра аганахьала, иара убас астудентцәа аус зцеиҳауаз рҟны, са сҟны иаҳҳәап, хԥа змаз лҟны ԥшьба иоуан. Абни лара илылшон аҩныҵҟала акыр ргәылхра. Дырҵаҩ дуӡӡан. Убри иахьа аӡәгьы макьана даламцәажәеит, аха саргьы, сара сахаанӡам алекциақәа сырзаԥхьо, аха лырҵаҩра аҵкаргьы збеит цәгьалаҵәҟьа дшазнеиуаз. Аха абри ажәлар анкаҳауа ҳәа иҟами. Ҳара Ҭамара Платон-иԥҳа лыԥсра, сара убас исыдыскылоит, ҳгәгьы зцаз убысҟан убри акәзар ҟалап. Ҳара ԥыҭк ҳкаҳаны ҳаныҟаз аамҭа иақәшәеит. Убри зынӡа ҳкамҳарц азыҳәаны ҳаԥсы ҿылхит ҳәа ирҳәо ажәа сақәшаҳаҭуп, аха даҽакгьы ацҵар сҭахуп, макьана исыздыруам иацҵаша. Убри лара иҟалҵаз ҳаԥхьаҟа иҵегь илаҳкаауеит. Абра Шьаҟрылаа раԥхьарақәа ҳәа ирҳәаз, убриаҟара сыԥсы ҭанаҵеит, избанзар аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳаилаҳкаауа ҳалагеит Шьалуа Денис-иԥа цқьа даҳзеилымкааз. Исгәалашәоит, Шьалуа Денис-иԥа даныԥсы, убриаҟара дҵәыуон абри агәлымҵәах дахьыԥсыз еиԥш. Ари лыҷкәын изыҳәангьы, иҷкәын изгьы дылҵәыуоит ҳәа абас сгәы иаанагеит, аха дааҳҿаԥшын убас лҳәеит: сгәы иалоу рацәоуп, аха зегь реиҳа сгәы иалоу иара ишьҭахь иус назыгӡо диҵагыломашь ҳәа абриоуп, лҳәеит, дахьӡамашь ҳәа. Абри ларгьы ишлымамыз здыруан азыҳәан, убри ахьаара иара аҭҵаара арҿиуеит, аҭҵаара ахаҭа арҿиуеит. Ҳара ҳаԥсуа аҭҵаара иахьа иуҳәар ауеит, лара Ҭамара Платон-иԥҳагьы лҳәон, абызшәадырҩы анылҳәо, сара исыцәмаҷуп иахьа, Алик Алексеи-иԥа дызлацәажәоз аматематикатә лингвистика лзеиҭшәан. Иахьа Алик Алексеи-иԥа ашьҭахь ҳана, абри лыԥсы ҭаны даанхазгьы дматематикастәын ҳәа ус иҳәеит. Ма шәа шәбызшәадырҩхон сҳәеит. Аиашазын, убыс еиԥш лара аҳәаақәа лбон, аҵара, аҭоурых иадыруа, аҭҵаарақәа зегьы еидкыланы ирыхәаԥшуаз, адунеи еизакны избоз аҵарауаа дрыхәҭакын. Уи акәым абри аҵыхәтәантәи иҭыҵыз лусумҭа. Сықәгылоуп, иара ишԥасҭаху. Убри анцәа иџьшьаны Марина Барцыц-ԥҳа лҟынтә илаҳкааит акәымзар, уанаԥхьо, абри еизарак аҟынгьы исҳәахьеит зны. Уанаԥхьо, раԥхьатәи аԥхьажәа иацылҵаз даара иркьаҿуп. Адунеи аҿы иҟоу абызшәадырҩцәа дуӡӡақәа ажәа рымалкуеит. Абри шьоук уамашәа ирбон исзыҟарҵои ҳәа. Ҽнак саргьы игәаӷьны слазҵааит, ус лҳәоит: ҳара ҳбызшәа еиԥш абызшәа рымаӡамызт дара ианҭырҵаауаз ҳәа. Ҳара ҳбызшәа иуникалтәу бызшәоуп. Убри убыс еиԥш унаҭоит аматериал, иузеилкаар акәымзар, иахьцалакгьы нас урҭ лажәақәа уажәы иакәым ак сымҳәарц азыҳәан, лара лажәақәа акалашәа иҟан, есымша икьаҿын, исҳәеит аҵара аасҭа, убри ианыԥшуеит абри аусумҭаҿы. Иарбанзаалак атеориатә зҵаара дуӡӡақәа мҩаԥызгоз аҵарауаа, абызшәадырҩцәа иаҳдыруа, рызегьы ажәа рымыркуеит. Зны-зынла ҳара убриаҟара ҳнаргахьеит, атәитәых ҟазшьа ҳаларааӡеит, ҳбызшәа, ну, бызшәа иахьызҳауа бызшәа уи акәым, иԥсоу бызшәоушәа, мамзаргьы ҳаԥсуарагьы зегьы абас ҳара иаҳхылықәса-илықәсо хәыҷык ҳнаргеит убранӡа. Ҭамара Платон-иԥҳа убас иҟаз дреиуан, ианакәызаалакгьы абри амца еимдара шыҟаз еиԥш, адуӡӡақәа раԥсшәа закәу дырны, раԥсуара закәу дырны, иԥсуазаргьы агәхьаа зымкуаз ҳашьцәа убри ршьа иалан. Абас иҟаз дреиуан Ҭамара Платон-иԥҳа. Ианакәызаалакгьы абри ахьирҳәоз, ашҭа ҟаԥшь дықәлан даннеиуаз, убри ашьа днанагон. Убра илеихсны дыршьыргьы лара абри лус шцоз лдыруан. Ари ҳара уажәшьҭа, ҳәарада, иҭаҳҳәалароуп, аха уамашәа имбакәа иҭаҳҳәалароуп. Ҳара разҟы змоу жәларуп абас еиԥш иҟоу ауаа ахьҳалиаауа ҳажәлар, ус анакәха, ҳажәла еибгоуп макьана.